Pamiarsa, ri sajeroning upacara sane kamargiang olih krama Hindu Nusantara, majanten nenten lempas saking kawentenan rasa gotong royong utawi tradisi ngayah. Ri tepengan sakadi mangkin kakantenang tradisi ngayah sampun sayan katilarin olih krama. Silih sinunggil tradisi sane kantun rajeg mamargi kantos mangkin inggih punika tradisi ngayah. Ring sajeroning pamargin piodalan pura miwah ring genah suci krama Hindu, dahat kabuatang panyarengan saking krama antuk ngamargiang ngayah mangda upacara prasida mamargi antar. Nanging ri tepengan sakadi mangkin, utamanipun ring wewidangan perkotaan, akeh kapanggihin krama sane kapialangin ngaturang ngayah, mawinan ipun kantun wenten pakaryan. Sangkaning punika, para yowana pinaka pangalantur wangsa, dahat kaaptiang prasida nglestariang dresta indik ngaturang ngayah ring Bali. Tokoh adat sane sapisanan pinaka kelian dadia tangkas Kori Agung, I Gede Sastrawan maosang, pamekas ring wewidangan Buleleng, ngayah kakantenang kantun ngedautin manah, taler rajeg mamargi. Semangat krama antuk ngaturang ngayah utawi gotong royong sida rajeg kamargiang saking samian angga. Manut krama, ngayah pinaka swadarma antuk cihna bakti majeng sesuunan. Tradisi ngayah yang kami lakukan kali ini merupakan tradisi yang tidak boleh hilang dalam kehidupan bermasyarakat di Bali, khususnya di Singaraja, di Desa Nagasepaha, karena dapat memupuk rasa persaudaraan dan pembangunan kebersamaan melalui kegiatan yang dilakukan dengan bergotong royong utawi ngaturang ngayah. Dan berbeda dengan di wilayah lainnya yang boleh dikatakan serba membeli, tapi krama kami di sini, khususnya Tangkas Kori Agung Dadia Kawanan Desa Nagasepaha, begitu dalam menyambut piodalan, begitu antusias dalam hal ngayah di pura, bahkan seluruh bahan upakara upacara yang dibutuhkan dalam piodalan niki sifatnya urunan. Pamekas ring wewidangan Buleleng, ngayah kawedar dados kalih. Inggih punika panantaraning kruna truni miwah krama dewasa. Kakantenang paiketan punika sampun ngamolihang amongan soang-soang, truna truni ring jaba sisi, saha taler krama dewasa ring jaba tengah miwah utama mandala.